คิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต M150ถนนของคนดนตรีนะคะวันนี้มิตรพามาที่ไหนเนี่ยงานอะไรเนี่ยเสียงดังมากทำไมก็ชาวร็อกอย่างเราก็ต้องมาชื่องานพ็อปซีนะคะซึ่งมิกก็ไปดูเขาบ้างมันจะมีแบบว่าจัดเอาวงอินดี้บางทีก็เอาวงจากต่างประเทศมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยวันนี้ก็ข้างหลังนี่ได้เสียงนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมร้านก็คือ Cosmic RCA ร้านที่คุ้นเคยของเรานั่นเองนะฮะเราก็ไม่ได้มาที่นี่กันบ่อยๆก็มากันทีวันนี้ก็มีงานพิเศษด้วยงานพ็อปซีนใช่ค่ะซึ่งถ้าจำได้นะเทส The Crips จะมีวงหนึ่งที่เล่นก่อน The Crips ก็คือวง The Standard ซึ่งมีว่าวงนี้ก็มันมากเลยอยากให้พ่อลองมาแจมลองมาพูดคุยกับเขาดูโอเคเดี๋ยวไปดูกันบายตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดงานในวันนี้ชื่อคุณแมทนะคะและเป็นนักร้องนำของวง The Standard นั่นเองค่ะแล้วก็แมทมีสมาชิกกี่คน How many people in your band? 5 members ก็ทั้งหมด The Standard มีทั้งหมด5 คนตอนนี้อยู่ไหน Where are they? So where are they now? One of them has literally just got here. The other one is DJing at the event. The other one is in the studio recording drums, and the other one is at work. That's always the way it works. It's always the way it happens. It's an independent rock and roll band that doesn't make any money, so everyone has to sort of do their day jobs and make ends meet. How do you guys practice if you guys are so busy? Yeah, the practices are difficult to sort of get 5 people together to do as well. But yeah, everyone's committed to practicing once a week, so we will always do one practice. พูดถึงงานนี่จัดมากี่ครั้งแล้วกี่ปีแล้ว How long has Pop Scene been around? So Pop Scene has been around for 6.5 years, and the Standards is about the same, 6.5, yeah, maybe a little bit less. How many Pop Scenes events have you had? Lost count 4 years ago. Yeah, many events. And how many albums? 2 albums that we recorded ourselves. We've done pretty much all of it on a shoestring budget. And Paul, the guitarist, is the one that mixes and masters it all. And 2 albums. Recording in Thailand? Yeah, all recorded in Thailand. What we do, we've never actually found a recording studio in Bangkok that we like, that we're happy recording in. So we tend to do it all ourselves. The first album we recorded in a nightclub. We did the drums, so we had 2 overhead mics on the drum kit to record the drums, and we did the vocals in a toilet to get the natural reverb. It was a good friend of mine owned this club, so he let us go in there and do that. Just take the computer notebook or Yeah, something. that's right. Yeah, but I've got like an 8-track mixer, and everything got recorded through that. Yeah, it was the first album recorded in a nightclub. The second album, a friend of our drummer owns a small studio in a house in Saturn. Yeah, a home studio. So we did drums there, and all the rest we did the vocals and the guitar and most of the bass in Paul's bedroom. And a couple of bits and pieces we did in the practice, the rehearsal studio that we rehearse in. How do you guys meet? How do you guys hook up? It's not a very complicated story actually. My first year here, I started an indie night, and Paul was living in Rayong. So Paul was coming to the indie nights, but I didn't know him then. But he was like a mutual friend of ours introduced us. Both of us had been in bands before. I asked him if he could play, he said he could. I asked him if he could write songs, he said he could. So we already had like the 2 of us who were willing to form a band. And I already knew a decent drummer, so the 3 of us started jamming together. And then
the bass player was a friend of the drummer, and then the keyboard player, Nit, she was my friend's little sister. So it was very quick, it was very simple. Within 2 weeks we had the five piece. Oh, 2 weeks. 2 Yeah, weeks. yeah, yeah. Starting from a party. Yeah, it all came from a party, it all came from an indie night, yeah. That's yeah. cool. Yeah. That's easy. Very easy, yeah, yeah. Yeah, we had to change our drummer a couple of years ago. That's when Nay came in. But apart from that, that's the only change we've had in the lineup. One drummer. That's Yeah, it. just change the drummer. Cool. Yeah. 2 albums in already. 2 albums, 1 EP actually as well. The One first EP thing we already? recorded was the EP, yeah. Okay. Yeah. And then inspirations in writing your songs. Inspirations would be Primal Scream, Blur, Arcade Fire. อยากได้ CD ครับ And he wants your CD. Okay, Buy do you it. know what? The first album we did, we made a CD, but you know, no one really buys CDs anymore. So the second album we did is just digital download. It's only download. online. Only download. Yeah, just download. พอที่ก็ iTunes ครับ iTunes. I think the first album is on iTunes. The second album is just our Bandcamp page. Or if you email me or you email the band, then we can just send you it. Yeah. Send you by email Yeah, sure. Yeah, send by email. Yeah, The it's the new way it's way, done. the new Yeah, way to totally. do Yeah, it. yeah, yeah. easier, cheaper. Easier, cheaper, faster. You know. Yeah, it goes straight onto your computer and you can listen to it on your phone or ก็ whatever. Politics ก็ดาวน์โหลดฟรีส่งไป อ๋อโอเคก็คือสำหรับใครที่อยากจะฟังนะครับ ก็สามารถจะขอส่งอีเมลแล้วขอซื้อได้ เอาบอกอีเมลหน่อย Yeah, what's your email? How do people reach you? So you can email me at the standards band, all one word, at gmail.com. The standards band. Yeah. ถ้าใครอยากได้อัลบั้ม Yeah, we've got a Facebook. Yeah, search the standards. It would be best if you search the standards Bangkok on Google, the standards Bangkok Facebook, and then you'll get our. So and then pop scene, you've been having like ongoing bands Yes. and indie bands Yes, pop scene. You know, if you'd have told me 7 years ago that I would potentially be talking to Andy Rourke coming here, Andy Rourke from the Smiths coming to Bangkok and doing a DJ set for pop scene, I would have laughed in your face, you know. But you know, that's the kind of people I'm talking to now. It's gone from a once a month indie night where the standards would play to now talking to huge acts like the Cribs and Andy Rourke, you know, and it's great. It's awesome. It's brilliant. What was the Japanese band that played today? Scrum Syrup. Yeah, Scrum Syrup. Scrum Syrup. ให้แนะนำวงอื่นๆที่มาวันนี้ And then what about the other bands that are playing next? So we've got Dead Town Trash. They're on now. Dead Town Trash. Yeah, they're based in Thailand. They're not Thai. They're not Thai, no. Dead what? They're American, English, American English. American and English, I think. Yeah, 4 members, 2 are American, 2 are English, I think. Yeah, something like that. Okay, and then what are they called? And then Degaruda are the 3rd band that we've got tonight. And then your band name. And then the standards are on headlining tonight. And then after that, we'll go upstairs and we'll do an indie night. So for 2 hours, everyone gets to dance. Yeah, it's a big night. It's a lot of work. I know you're sweating already. Oh, แล้วถ้า sweating ติด already. ตามพับซีนคราวหน้า the next time for pop scene party what about that The next party will be on the 10th of May, and I've got a band called Postal Jonnen coming from Sweden. That's the next one, and then the one after that is a week later. I've got a band called the Kairos coming from where they come? Australia. A band called Kairos from Australia. Kairos from Australia. Yeah, and hopefully in the middle of that somewhere will be something I'm hoping to announce tonight. Okay. Yeah, but I can't announce it So yet. if people want to come to Pop Scene, or where can they follow? So we've got a website which is www.popscene.asia, and you'll find everything on there. All the events get posted on ถ้ามี there. วงของตัวเองเป็นวงอินดี้สนใจอยากมาเล่นกับพี่แมทเขาก็สามารถติดต่อได้นะมีเว็บไซต์ Pop Scene Yeah, popscene.asia. Okay, cool. ก็จะเปลี่ยนที่หรือเปล่าหรือจัดที่คอสมิกต่อไป It all changed, right? Where you have your parties. Yeah, you know, that's the difficult thing about Bangkok. A lot of venues close down, or a new manager comes in and they don't want indie music anymore. But luckily, maybe for the last year and a half, we've been lucky that the Cosmic Cafe has stayed open. So Cosmic I use quite a lot for the indie night, for the indie night and for the live stuff. And then there's a venue a couple of doors down from Cosmic called Rehab that I use that quite a lot. Yeah, and unless it's a bigger band, then I might go to Rock Academy or somewhere a bit bigger. Okay thank you man thank you Guys, thank you very much. ขอบคุณครับ
ตาร์โรดถนนของคนดนตรีรายการที่จะพาคุณไปซอกแซกหาร้านดีๆดนตรีดีๆพบกับการเดินทางของผมเอกแบล็คเฮดและมิเชลไปพร้อมกับการขึ้นแจมกับวงดนตรีแบบสดๆทาง YouTube Play ทุกวันพฤหัสบดี 4 ทุ่มครึ่งดูย้อนหลังกันได้ที่ youtube.com/guitarroadtv และ youtubeplay.com ติดตามข่าวสารได้ที่ facebook.com/guitarroadtvความสุขไม่มีวันหล่นหายสนุกกับการทำดีเบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัยวันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดสุดพลังที่มีจะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึงจะขอทำทุกอย่างไม่มีลิมิตคนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับถนนของคนดนตรีคืนนี้เราก็อยู่กันที่คอสมิกกับงานอินดี้ของท็อปซีเราได้คุยกับผู้จัดงานและวง The Standard กันไปแล้วไปดูเขาเล่นกันเลยดีกว่าครับ
ความสุขสร้างสรรค์ให้กันได้สนุกกับการทำดีเบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้ชีวิตต้องไปให้ถึงที่เราต้องการฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัยวันนี้แม้มันเหนื่อยล้าเพียงใดสุดพลังที่มีจะคิดหาหนทางจะฝ่าฟันไปให้ถึงจะขอทำทุกอย่างคิดให้ชีวิตไม่มีลิมิตคิดให้ชีวิตไม่มีลิมิต M150 วง The Standard เล่นแล้วมันมากนะฮะวงนี้ขอขึ้นแจมความมันด้วยละกัน This man's a Thai legend from the band Blackhead, and they're recently going around filming bands doing their thing. So Mr. Eck, ladies and gentlemen, Mr. Eck! Living legend, big passionate. You're right! You're right! Right, I want to hear you. I can't stand your politics. I'm just going to talk. Alright? Alright! I can't stand your politics. I can't stand your politics. Good, good. I can't stand your politics. I can't stand your... Think of that song. When they shut that song down, how you fucking remember that? I can't stand your politics. I can't stand your politics. Let's fucking sense of that. I can't stand your politics.
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีนานาชาติฉบับย่อมๆทีเดียวนะ ไม่ค่อยมีคนไทยเลยนะงานนี้ ครับ พ็อกซีทั้งนั้นที่อยู่เมืองไทยร้านคอสมิกของเรานี่เองแต่มาที่นี่ไม่เคยผิดหวังเลยคอสมิ ใช่ ก มานี่อยู่เหมือนงานนี้เหมือนเมืองนอกนะ ทุกอย่างเหมือนเมืองนอกหมดยกเว้นอย่างเดียวอากาศ โอ้โหร้อน อากาศไทยสุดๆร้อนมากนะฮะ แต่ว่ามันมากทุกวงที่มาดูไม่ชอบหมดเลยนะวันเนี้ย อ่า ไม่ได้รู้จักเลยตอนเป็นการส่วนตัวตอนแรก ใช่ โอ้โหสุดอ่ะชอบอ่ะ ก็ติดตามมาได้ใน Facebook ของเรา หรือว่าติดตามวงต่างๆ ได้ตามชื่อวงต่างๆที่เราพูดไป ใช่ เราไปติดตาม ค่ะ มาใน Facebook แล้วกันเดี๋ยวเราหา ใช่ ข้อมูลมาฝากกัน ได้ค่ะ ครับ facebook.com/guitarotv นะคะอย่าลืมไปติดต่อการคุยกันได้ที่นั่นนะคะ แต่วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเนาะ ลาก่อนครับผม แล้ว รับ ก็ เจอกัน ฝากไว้ด้วยนะคะวงบ้านเรามีเจ๋งๆเยอะแยะทั้ง ใช่ คนต่างชาติทั้งคนไทยที่อยู่ประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเปิดหูเปิดตามาฟังอะไรใหม่ๆบ้าง ถู นะ ก คะ ต้องครับ โอเคค่ะ มา วัน แล้ นี้ ว ลา ส ไป วัส ก่ ดี อน ครับ